Ee yen yïn Aluel Biɔŋ, cï bɛ̈n studio da yïn ë köölë, ke ɣɔn tɔ̈ piɔ̈u ba jɔ lɛ̈k mïth baai mɛn, bïk piŋ. Yen, we mïth baai, we ca keek mɔ̈ɔ̈th, ca ke mɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n rin ke Nhialic. Yen kënë dït ë apiɔ̈u, ke ba lɛ̈k we, we mïth, we ye mïth wään dhiëth ke rook, mïth wään dhiëth ke baai, ke ye kuande Jiëëŋ. Kënë ka ba lueel, ee ciɛɛŋ të cie lɔ thïn, ciɛɛŋda acï rɔt liep wël, acie bɛ ciɛɛŋda nɔn thɛɛr. Këda ɣɔn, gɔ̈k acï bɛ tɔ̈ cï mɛnde ɣɔn. So, ke kënë yen ke këdït dït apiɔ̈u, ku yen ke kënë ya nhiaar bɛ̈n bɛ̈n studio, cï ba bɛ lɛ̈k we, ku bï baai bɛ̈n bï piŋ, bï kë ŋic adäŋ të cïn ciɛɛŋ lɔ thïn, ku ciɛɛŋda ɣɔn tɔ̈ wadï. Yen ke kënë bï yen lɔ lueel. Yen yïn Aluel dït, në dhaman thɛɛr duɔ̈n ɣɔn ayeku dɔc piŋ na de yen, ë nɛŋ mäthdu. Ku mäthdu ɣɔn ya mäthdu ɣɔn ye we dɔc waar ëtök. So, de kë cïn raan de kë thiɔ̈k yen ye dhaman ɣɔn ye we waar ëtök wën yen. Yen yïn ca mɔ̈ɔ̈th arëët, yïn ca leec arëët. Dhaman da ɣɔn wo waar, awo ke tɔ̈ ɣɔn wën yï Pancol Deŋ Ajaŋ, yï Gai Kot, ku jɔl a raan ye cɔl Sɛp Madula Biɔŋ, wo ke tɔ̈u tök ë dhaman dan, ku jɔl a Jaŋ Maɣɛɛi. Ake kɔc waar ɛn. Në ye thaar de ke ŋɛc de ke jan diɛɛr ke tääu mɛn, ba piŋ raan ë dhaman duɔ̈n. Adhuɛ̈ŋ dïït ŋɛɛc, yan nɔm tën adhuɛ̈ŋ dïït, yen guɔ̈r adhuɛ̈ŋ ɣɔn piɔmda. Ë Pancol Deŋ Ajaŋ. Yen ka yen mïth kɛ̈n yï ɣɔn ë diɛɛr ke. Yen aa ke we bï röt jɔ them ku ba Pancol ba tääu mɛn. Wëŋ agany nɔm tuŋ wëŋ, kë bïn ɣɔ̈k amat ke wëu ku de ɣɛn thiëk. Nuɛn, ku du lueel an bï lɔ Juba ke cïn raan ŋic. Dït lɛ̈k cɔk aba thou, ba yen ayen pur, ku pïïr kɔc ë wëŋ nyɔu. Juba ka piɛth rin, ku ba yen nuɛn, ku duɔ̈n lueel an bï lɔ Juba ke cïn raan ŋic. Dït lɛ̈k cɔk aba thou, ba yen ayen pur, pïïr kɔc ë wëŋ nyɔu. Juba cieŋ ruɛn piɛth. Ku maath alip acï dhal, athueer manh thok kul ku baai ku thiëŋ ë wën wuur. Kɔc ke wëu aye kɛɛk, kok cï kɛɛk. Wo kɔc ke wëu lik ke diäär, ka wën röl atɛ̈ɛ̈m ke ke liu bï jïdï. Lueel ka maan ku ka lueel. Lueel moc ë kë wän ya tuɔɔc acï thök amɛn moc bɛ wëu yuŋ nou. Wo yï kɛɛk, wo kɔc ke wëu lik ke diäär, ka wën röl atɛ̈ɛ̈m. Ke liu bï jïdï, cï mën tɔ̈u ka maan, cï mën tɔ̈u bï. Alueel tik ye kë wän ya tuɔɔc, cï thök amɛn moc bɛ wëu yuŋ nou. Juba ka piɛth rin, ku ba yen nuɛn, ku duɔ̈n lueel an. Piny. So, an jɔ dhuk jam yic, an ka Aluel Biɔŋ, an ka bɔ̈ studio yic ë köölë. Bɔ̈ bɛ bɛ̈n juɛ̈r tɛ̈n cieŋ pinyda. Pinyda an wään ke wo ye Jiëëŋ, adeŋ tɛ̈n cieŋ ye thïn. So, yïn raan daai, Aluel ke, ke tɛ̈n aa kakun, ke wo ye mɛth Jiëëŋ, ku të bueer mai thïn. Rok ke rok ku baai ye baai. So, tɔ̈ ɣɔn tëm ku yen, gɔ̈kda ɣɔn ku gɔ̈k ye man acï be thöŋ. So, këda ɣɔn, gɔ̈kda ɣɔn aye gɔ̈k cï juëc, acie kë cït kënë ye man. Yïn raan ku cï lony, ke yïn tom jäl, akɔ̈lic, ku yïn bï lɔ kɔ̈ɔ̈c në paan yïn athok, ku yïn cï thar ala. Na ye kakë ye manëda, ee ba por abac, na yï mɛnh jɔ ŋiëc get adhuɛ̈ŋ meth, adhuɛ̈ŋ meth, këdiɛ aa jɔ gɔn abï pek tën, eh? Ku däŋ aba jɔ tem, ba jɔ tem tën, ku tɛɛm tën, ku kënë aba jɔ por këdan muɔi. Këlɛn ya por, aya por, ku ja tëëk bï tha yic, gɔ̈k acï rɔt wel, gɔ̈k ë mandɛn ë lɔ të peei, cï en gɔ̈kda ɣɔn. Kën moc jɔ dïïl, ku jɛ alanhde ciɛɛl thok thïn, ku jɛ bɛ̈n baai thok. Yen ke kë cï bɛ bɛ̈n. Ku këda ɣɔn, këda ɣɔn, këda ɣɔn. Këda ɣɔn. Na ye raan cie por, raan cïn arou, yen ka ya ŋäŋ tɔ̈ɔ̈n. Raan cïn paan en yɔ̈k, arou në weŋ en ye cieŋ, ku en agɔk raan ë thok. Arou. Yen ka pïïr. Yï rɔt por, ba rɔt por, ba ya yï por rot ëbën, go gɔl yï aŋuɛm, bï yï tha por ëbën, aba jɔ tem tën. Ee kënë gɛɛr baai, ë cie juan ɣer, acie kë cït ka ɣer mɛn, ka ɣer kuan cie ke ɣoi. Na ca këduɔ̈n ca rɔt por, yïn bɛ̈n bɛ dhil madhuëŋ, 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 ku yïn bï jɔ bɛ̈n nya bɛ̈n tïŋ nyan piɛth cï leŋ leŋ. Cïn kë ciɛŋ, ye guɔ̈u, ku yïn bï kɔ̈ɔ̈c we, we cï we yic tuum, ŋuën këduɔ̈n cï bɛ bɛ̈n. Yïn cäŋ aa cäŋ cï rɔt wel. We cie ka thiɔ̈k, ke lɛn jɔ kɔ̈ɔ̈c, eh? We lëu ba kɔ̈ɔ̈c muthapa. Tëdäŋ na jɔt cin kë cï raan dër. We leŋ kuan bɔ̈ rɔt piɛth. Ba kun aba ke ruk. Ku akääc tëden acïn kë lëu rɔt geer. Yen we mïth ë baai, kë piac rɔt looi dhamanda ɣɔn ku acuk bɛ̈n guum. Alɔ buku lëu yic. Cuk bɛ̈n tɔ thïn. Ye kërër arëët kën. Ku aya tïŋ mɛn ye ruɔn ku lony we thääu we rou. Kara de we jɔ yiëndï. Kara de we jɔ yiëndï tɛ̈n cï we jɔ guɔ yiël. Ke kɔc cieŋ alɛth. Ku na jɔ alɛth bɛ liu. We baai, ciɛɛŋ ɣɔn yen ka ye ciɛɛŋ rɛ̈t arëët ku acuk bɛ looi. We bä ke kɔn lɛ̈k aköl thiin ye baŋ ye ciɛɛŋda ɣɔn, ku ba jɔ ŋot aa dhuk jamdiɛ̈. Raan atɔ̈ monydït ku nyande. Na ɣɔn ke monydït cï jäl jiël lɔ tënë puɔ̈r dom, ke domdɛn tï, adeŋ apit tɔ̈ kaam de dom yic. Apïïr atɔ̈ kaam bï raan jäl baai, ke raan lɔ dom lɔŋ tï, ka apit tï aye teem. Ee wɛ̈ɛ̈r thiin abac, ee kë ye teem ëtɛ̈ɛ̈n. Na jiël abï jɔ bɛ̈n bɔ̈ ku jiëë të monydït ɣeet, ku jɔ nyande jiël lï bɛ̈n, go bɔ̈ ku riɔ̈ɔ̈c ë pïu, jiëë kɔc aa piny nɔm. Yöŋ cïn jör bɔ̈ jön adhuɛ̈ŋ, jön adhuɛ̈ŋ, jön cï git, jön cïn thii. Apor rot, apor, apor, bɔ̈ yök nyan thii aa piny nɔm. Yen jën nyan thii ye cɔɔl kɔ̈u, jur akɔp lɔ pïu yic apïïr yic. Go nyan thii go cɔɔl kɔ̈u, adï wo cï tem ëtök wën yen? Go le ku dï wo jɔ tem adï, wa pïïr kïn aŋic amit thar. Pïïr ë wɛ̈ɛ̈rdït, apik raan piɔ̈u tën. Ee kënë akuc rɔt looi kïn dek, na ye kɔc ke mɛndɛn, eh? Acie tem ɣɔn kɔc cï ka ke ɣäc kɔc nïm. Ya per, ca per yen kem lɔ thïn. So, na wën ke jiëë raan go lueel, man ben yen ya, yïn bï yɔɔt akɔ̈u. Wek jak tïŋ, ku nya cïn. Ke cïn kë cieŋ, ke piny thɛɛr, piny adhuëŋ, cie piny ye man. Jiëë raan yɔ̈r kɔ̈u, ku jiëë raan jiëë tɛ̈ɛ̈m, ke tɔ̈u ye kɔ̈u. Ajiëë ɣääc, muk këdɛn nu tän dhiën meth cï ke tɔ̈u juɔk yic, eh? Bï jɔ muk, bï jɔ muk, bï jɔ muk, bï jɔ lɛɛr bï, ku jiël acuk ka piny nɔm, ke räm piny wun nya. Rɔ̈mden piny wun nya, ke moc acï guɔ̈p jɔ dɛn ka thii kɛn ke jɔ ya muɔi. Ka ke cie thiɔ̈k, na cak jɔ thiɔ̈k, yïn jɔ rɔt yom ani moc. Të cïn rɔt jɔ yök ke ye moc, ka cï rɔt këm jot. Go monydït go thiëc ka raan raan mɛnhdï. Ye kënë nyandiɛ̈n? Ye kënë nyandiɛ̈n, yen acïn ye këduɔ̈n ya yiëlë? Go lueel, aa, cie kënë nyandu baba, kënë kë lɛɛndiɛ̈n bɛ̈i baai lɔŋda ke tɔ̈ walë. Ke kë tï ye nyuɔɔth riëëu atɔ̈u. Ku na ye piny ye man riɔ̈, ku thiëëc raan ye kënë nyandiɛ̈n, ka dek lueel ku yï cɔl ŋö? Adek a lueel raan yï cɔl ŋö? Cän ba raan jɔt rec ŋö la, ku agäc akɔ̈u ku ale. We mïth, we mïth woi ku ciɛɛŋ. So kë tï acak tïŋ aa kake röt looi. Ye piny da ɣɔn thɛɛr. Ku piny ye man dɛn acïn kë cït kënë rɔt bɛ looi. Kë cï jɔ tɔ̈u, alath acï kɔc piɔ̈ɔ̈c piööc dɛ̈r. Ku na nyɔk ke däk man dɛn, ke kërac aa looi keek. Ke kën we jɔ riääc gup, pɔ̈i ku we cïn ë dï cä lɛ̈k dɔ̈k bï kɔc aa por. Acïn kë ber alath kum. Bï lɔŋ diɔ̈ɔ̈r aleer nhial alath. Bï lɔŋ muɔi ka miit piny alath. Yöŋ bï aa londe. Cieŋ wën dɔk ku të da ɣɔn buk nyɔk por. Ku kën aya yɔ̈ɔ̈k piɛŋ we mɛth Jiëëŋ. Mɛth Jiëëŋ tɔ̈ piny thok ëbën. We piŋ a. Kënë röldiɛ̈. Ku alɛ̈k week ë tän ë ciɛɛŋ, ku të kɔɔr bïn ciɛɛŋ lɔ thïn. Na cuku piɔ̈ɔ̈th thok, alɛ̈th ke loony ku wei. Ku man dɛn acï rɔt be looi cï ka ɣɔn. Thiëŋ ɣɔn thɛɛr ku thiëŋ mɛnh adhuëŋ, ke yïn lɔ paan yï nya, lɔ ku kääc ku thiëc nya. Ku piɔ̈n piɛth piɛth, na piŋ man nya ka mit piɔ̈u, wec wun nya ka mit piɔ̈u. Ku yïn bï jɔ bɛ̈i luɛɛk. Ku yïn lɔ luɛɛk yï cin, yï ŋic, yöŋ yï tɔ̈ ke yï. Yï këduɔ̈n ye jɔ kem tɔ̈u nɔm miäk ke raan jɔ lɔ gäi yï yöŋ tɔ̈ ke ŋɛk. Cie ye, kë tɔ̈ ke yï ye ŋic yöŋ tɔ̈ ke yï. Yïn lɔ thïn ke ŋic ŋɛk yïlë wa yïlë. Ku na cï gam, ke yïn bï dɔm lin. Ku na cï dɔm lin, ke kööl kɛɛnydu abï bɛ̈n ya kë cïn ke wala. Buk ju nyuc yïn adhuëŋdït alɔ ba cök juɔk wee. Ku jie bɛ̈n nyan thiin adhë, jie bɛ̈n, jie bɛ̈n, jie bɛ̈n, jie bɛ̈n, jie bɛ̈n, jie bɛ̈n. Ka thɛɛr kuɔ. Cï piny aa kë cï riääk. Jɔ bɛ̈n, buk jie yök. Yïn cï nyuc lɔ, yïn cï tha jɔ kɔɔk, ku yï kë cieŋ aliu. Ku jɔ bɛ̈n ke dheer, miöu, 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 miöu. Buk jie yï tɔc, jie yï tɔc, abï ya wel ku tɔc, wel ku tɔc. Cak looi da ye piny man de ke cie lac ëbën. Mɛth cï döŋ. Man de ke de raan döŋ ke cie lac. Ë ma bï lac wei thök. Ye riëëu ku cieŋ. Cieŋ Jiëëŋ adeŋ të piɛth cïn ye tääu thïn. Dɛŋ ee kënë cök. Kë cɔl gɔ̈k atɔ̈ gɔ̈k awakau. Gɔ̈k awakau ɣɔn tɔ̈ wën yïn jäl paandun kë cï thaa dhoŋuan. Kï lɔ paan yï nya. Ku yïn bï lɔ tɔ̈c wën ya lim thiäi. Kɔc aa cï röt baat. Kɔc aa cï röt baat. Kë bï rɔt looi tɛ̈n we bï tɔ̈u. Nya kïn kënë, ku yïn kïn kënë. Na wën rɔt yï rɔt wel cï kë cï dee, yïn cien kɔn kaak cï ciendu bï ŋɛk yök guɔ̈p. Wɛl rɔt lɔŋ. Ku na wël ŋɛk rɔt ke ŋɛk kɔn cien kaak ku wël rɔt lɔŋ. Kɔc ke cie röt gɔɔt. Ku na ye piny ëmënë, ke cï kɔn tim ke wakɔ̈u. Ee käŋ ɣɔn ye lueel ke kum cuɔl keek, yen atɔ̈u wɔ kɔc thïn man ye ruɔ̈ɔ̈n. Cuɔl ke gäk aye jɔ kum abï jɔ doo nɔm, jɔ doo nɔm. Ka loi ke man ku ye lieu nyin nu bï däŋ nu däŋ ye wei. Wakɔ̈u. Ade we baai. Ade ka yen kɔc aguur riɔ̈ɔ̈c miäkdu rialic. Ku këda ɣɔn ku cak liep wëndu, ka ŋot ë tïŋ cak köl. Ŋɛk ë tɔ̈u kuak. Riëëu Wadït, ciɛɛŋ atɔ̈ tëde. Wë baai, na ca kënë piŋ, ke wɛlkë röt. So, ku na yï raan ba cop ye kööl ye channel yic, ke channel ye channel de wëët de Jiëëŋ, aye cɔl Source TV, na ŋuɔt, ke yïn ye ŋuɔt yï cɔlku, ba ŋuɔt yï yök wook. Ku kɔc ba looi tënë, kɔc ba looi subscribe, ku gut bell yic, ku ba kakuɔn ke ciɛɛŋdan ë Jiëëŋ aa yök thïn. Acïn däŋ bï ke lɔ thïn, yen ke të bïn ke ka yök. Wen ke të bïn wëët de an de ciɛɛŋ de Jiëëŋ aa yök thïn tëtï. So, akën ke ɣɛn ye kööl ë channel apiɛth ku lieu, ku na yï raan cie yök ke cït kënë, ke please, please, yïn ca läŋ mɛn Jiëëŋ, këdan looi subscribe.